töösõbrad, tervitused Poolamaalt. Ma siin Varsavi ringi peal praegu. Väike 45 minuti pausi, ilm on ilus. Et siis saab veel 4 tundi tõmmet teha. Aga nüüd esmalt ma räägiksin siukest asja, et ma siin Amatöör on rääkinud kõvasti, et luban, et läheb Saaremaa rallile ja puha ja vägev, et ei taha kõikide konkurentside pinged peale panna. Nii palju võin nüüd rääkida, et käisime Kaidoga, tema on kaardi lugemul, käisime harjutamas Rapla ralli viiendal kiiruskatsel, seal käisime harjutamas legendi kirjutamist, et kuidas meil see asi välja tuleb. Harjutasime ka seda, et roadbooki järgi, kuidas servispargis sinna katse peale sõita ja et õiges ajagraafikus püsida ja kõik suksed asju. Ja peab ütlema, et meil tuli päris hästi välja, nii et igates me jäime rahule. Nii et nüüd on jäänud juba alla kahe kuu on jäänud. Nii et ma ütleksin, et ma olen juba väga põnevil ja väga lahe on. Ja siin kohal ongi nüüd selline väike klipik, ja mul teengi, et olgu see siis reklaamklipiks nagu. Et nüüd ma palun, siin on osad fännid mul on lubanud, et siis kui ma Saaremaa rallil lähen, et siis nad toetavad ja puha ja et kuna juba võib toetust teha, ma ütlesin teie, et enne ei ole vaja, et siis kui kuskil augusti keskel alles, et siis ma hakkan natuke juurde koguma, sest see on kõik nii kallis. Eelmise aasta sellest juhendist ma seal vaatasin, eks, mis ta siis maksis, see aasta on niimoodi, et see osalimistasu peaks olema 700 euri, siis see, mis seal kolmapäeval saaks nagu vähekene testida ka, see testi, mille eelmine aasta oli 200 euri, ma ei tea, palju see aasta tuleb, et seda oleks ka kindlasti vaja teha. Ja kõik muu jama sinna juurde veel niimoodi, et oleks tore, kui ma nüüd tänu, kuidas ma ütlen, fännidele, jälgijatele, kes hoiavad, elavad Amatöörile kaasa, et Amatöör teeks selle ralli vägevalt ära, et siis Amatöör paluks, et äkki toetate Amatööri. Et iga üks natukene niimoodi, et on täpselt seda siin, nagu Amatöör on kogu aeg rääkinud, kõrtest kubu korjatakse ja oleks tore. Et noh, eesmärk oleks, et saaks üks 2000 euri juurde. Et siis ma arvan, et me peaks välja tulema. Et muus mõttes nagu eelarve peaks põhimõtteliselt koos olema, aga no kuskil 2000 jääb puud, eks seal tulevad mingid jooksvad kulud ka veel. Ma ei ole näiteks bensiini arvestanud veel, et ei tea, mis see bensiini hind teeb, aga no kokku kulub mingi 100 liitrit vast ikka ära, ma arvan. Ma täpselt ei tea, aga no ma oletan niimoodi. Et eks siin tuleb veel neid kulusi igasuguseid juurde ja niimoodi, et ma panen siia oma arve numbri ja kell võimalus natukese kaupa, siis toetage Amatööri tema ettevõtmisest, sest Amatööril on eluaeg on unistus sõita üks päris ralli ükskord ära. Ja teine asja, miks ma seda teha tahan, on sellepärast, et vaat niimoodi tugitoolist on alati hea lobiseda küll ja käid sõidad talvel jäärada ja võib-olla käid sõidad veel midagi kuskil ja siis mõtled, et oi, ma olen ikka igavene kõva mees, aga selle rallisõidu juures on tegelikult hulka keerulisemad asjad, on just need kõik see, kuidas ma ütlen, seal need muid teadmisi peab nii palju olema ja ise enesest see on ikkagi kaunis raske, ma saan sellest täiesti aru, aga ma tahaksingi omal nahal selle ära proovida. Sest muidu on niimoodi, et kogu aeg tugitoolist mulised ja õpetad ja müttad seal, aga võt ongi, et omal nahal ära teha. Nii et, kellel vähegi võimalik on, siis toetage Amatööri tema ettevõtmises. Ja sinna pange, siis selgitusse pange ilusti Saaremaa ralli kingitus. Või, pange Saaremaa kingitus. Et siis on ilus tore, et loodame, et me korjame selle 2000 kokku ja ei ole midagi ja siis on Amatööri uhke minna. Aga aitäh teile, kes te ära vaatasite ja tšau-plau!